Hello guys, chwng tabuk komo cherai rang uthangna thang tongo, chwng tabuk. No, no, no. Asa tei rang uthang man pore khe aphuru khe bo tiffin rok ma khlainai, asa bo tak gari thwngwi. Koi koi na de bin. Bus stop. Khulokya pungkhe bini tini pura lucky hamya bo recharge khlainani tongmani bini tini. Ego oro khulokya. Lucky hamya bank o to. Kamno ang bank boy studio rok. Kamno ang bank boy studio rok. मतलब कुछ भी। Rang uthangna phaima bo, rang ma thokya, rang uthangna jaga kwrwi. Guys, mo je borok bo rang uthangma bai se recharge guys, mo je borok tisana khlai manliya. Hingke aboni pore khe bo tabuk le lama thwinani thang tongo. Kono bo khlai manliya hingke bo tak thwijinai ta. Subscriber pura friend bo friend bi. Moja na. Faltu bo tak thwinani bo onek khachik khusi wngjak bo tak thwinani pole lama. A few minutes later. Nogo sokbaikha, bo thwinai mani thwiliya. Hingke video mwthak sini amswkno bo thwis thwiliya hingke tamo khlaina ba. क्या बोला तूने? अन्याय हुआ है, मेरे साथ अन्याय हुआ है और मैं अब किसी के साथ अन्याय नहीं होने दूंगा। But aswk no video off khlai sinai ta.